Anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai. Mơ̆ng tơlơi pơhing grăp hrơi mông kơ tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar Dega ta dŏ tơlơi čang rơmang. Yua anŭn met wa ah, kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi anai lu ayŏng adơi plơi pla tơña. Gih dŏ pơ Thái bruă hơget gih ngă. Hiư̆m pă lĕ gih dŏ amăng văn phòng hă, ƀôdah gih dŏ amăng bruă Thái hă, ƀôdah bruă hơget gih ngă. Anŭn yơh tơlơi anai kâo kiăng laĭ ră ruai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anai ñu ƀôn sang ta ñu ƀuh. Tui kâo pô, yua čô kâo lu ayŏng adơi ta. Bruă ñu lĕ phara phara. Đa bruă lĕ, ta hơdip lŏn ala anai thâo laih, đa bruă pô hô đa. Đa bruă lĕ ngă sang ră đa. Đa bruă dŏ ngă, dŏ amăng văn phòng đa lĕ phiên dịch kơ arăng đa. Tui kâo pô ih thâo laih dŏ amăng trang mạng Facebook, YouTube. Ră anai bruă anŭn, bruă kâo anŭn. Jing kâo hmâo mă bruă pơngao yơh ƀôn sang. Anŭn bruă phara phara sa abih bang bruă kơñăm kơ tơlơi hơdip kơ grăp hrơi mông sa đôč. Hlơi mă bruă hrơi kơ hmâo prăk hrơi, met wa, hlơi mă bruă blan kơ hmâo prăk blan, hlơi mă bruă thŭn kơ hmâo prăk thŭn. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala abih bang păt nao păt dŏ, ñu hmâo bruă mă. Anŭn kơ ta hơdip. Tơdah ta hơdip mă ƀơi lŏn ala anai ayŏng adơi met wa, ta hmâo bruă mă hơget tŭ yua ta hơdip. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai ta, ñu hmâo asơi huă, kiăng asơi huă anai yơh, drơi jăn teh sa rai anai ñu kiăng ia mơñum, asơi huă, sang dŏ, anai yơh. Yua anŭn yơh, Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta, bruă phara phara. Tơdah kâo lĕ, ơ, pô dih ñu kiăng rơngiă bruă mơsĕ mơ̆ng kâo mơ̆n. Ƀôdah pô dih, ơ, ñu lĕ kiăng rơngiă bruă mơsĕ ñu kăn dŏ jĕ. Kâo khăn thâo pơgŏ kơ ñu. Anŭn tơlơi krŭ lĕ abih bang bruă kơ ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái anai lĕ. Yua tŭ juă. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ lĕ čar Thái anai kiăng kơ mă bruă anai, mă bruă dih ôh, met wa. Pô mơi mă bruă anai, bruă dih lĕ. Yua kơ mơi kiăng hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn yơh mơi mă bruă. Anŭn tui công an anai ƀuh mơ̆ ñu ră ruai ñu iâu ră kâo, kâo hmâo đăng lăm dua wơ̆t kâo pơhiăp ñu, pơhiăp ră kâo, iâu ră kâo, kâo đao, iâu ñu, ñu lĕ ră ruai ñu, hiư̆m pă ñu mă lư ta djai hă, ñu lĕ. Sa dua hiư̆m pă mă lư hmâo asơi huă mơ̆. Anŭn ñu lĕ. Ñu pơmĭn kâo hmâo asơi huă ñu lĕ. Ñu lĕ tơ̆ng ñu rơčang kơ kâo djai ñu pă. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m ƀơi. Ñu pơmĭn yua hơget ñu huĭ kơ mơi ñu kiăng kơ mơi djai, ñu huĭ kơ mă. Kơ mơi mơđung đĭ kơ tơlơi pơhiăp. Mơi mơdah đĭ kơ tơlơi soh kơ đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ngă tŭ pet kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Ñu mĭn djai hĭ kâo, tơdah ñu djai hĭ kâo, mơ̆ng anai pơ anăp. Anai ñu abih yơh ñu lĕ. Ñu ƀu thâo ôh kăng tơpul hơbĕ kyâo ih thâo laih. Tơdah hơbĕ kyâo ih trŏ hĭ hiư̆m pă, ñu čơnăt lu than. Anai kar kaĭ mơ̆n. Rơnŭk ơi khua Viêm Thông hlâo dih, hiư̆m pă ih ƀuh. Ha sa Viêm Thông đôč. Anai yơh. Samơ̆ truh Viêm Thông ñu djai hĭ ƀuh, ih ƀuh hiư̆m pă anai. Lu than kha krŭ sa đôč yơh. Yuan ƀu thâo nao băng tah. Hlâo dih thâo ñu djai sa Viêm Thông mĭn, Viêm Thông djai, Viêm Thông abih ñu lĕ. Giải phóng Dega lĕ ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă ta ƀuh anai. Kăng djai Viêm Thông kăng mơ̆ng lu dăng tơpul dih ƀuh lah. Hơnai dŭm tơpul hơnai. Tơpul Mĭt Êduen Ƀuôn Dap, tơpul Wa Bli, hăng Mĭt Êduen Ƀuôn Dap, hmâo sa lĕ ƀuh yơh. Tơpul Wa Mơčăm dơ̆ng. Tơpul kơ ană čư̆ dơ̆ng ƀuh yơh. Laih tơpul kah ơi Mơtuôt dơ̆ng ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ tơpul ơi Mŭt dơ̆ng. Ka ƀu lĕ tơpul ơi Luông dơ̆ng. Ka ƀu lĕ tơpul ơi Sol dơ̆ng. Ƀuh yơh. Lu tơpul. Anŭn cộng sản ñu pơmĭn đĭl đôč ñu ƀu thâo krăn. Ñu mĭn ñu djai abih yơh ñu lĕ sĭt thâo djai kiăng abih kiăng lu lĕ. Ñu kiăng abih, ta thâo ñu kiăng abih, ñu djai abih ană ƀôn sang ta. Ñu abih anŭn. Yua anŭn kơ abih bang bruă ayŏng adơi met wa. Ta anăm rŭng, anăm huĭ ôh, yua dah ta ƀu phun kha, ta ƀu ôh. Kâo anŭn hiăp tui anai, hmâo mơnuih pơkŏn hiăp hloh kơ kâo dơ̆ng. Hmâo pô hiăp pơkŏn, pô pơkŏn hiăp kơtang hloh dơ̆ng. Yua anŭn yơh, Yuan ñu rŭng pơmă. Kiăng tơ ñu mĭn ñu djai lĕ ñu ăt ñu ƀu thâo. Tơlơi ñu djai anŭn ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆n. Yuan biă tha kŏ kơ dơ̆ng. Ñu ƀơ̆ng tơ ñu lu hloh dơ̆ng. Yua tơ ñu lĕ mơnuih soh sat, mơnuih tlĕ dŏp, mơnuih mơdjai. Phung mơnuih phun lŏn ala. Anŭn ih thâo mơ̆ mơi tơ mă bruă ră anai. Dŭm hrăm ar. Dŭm rup, dŭm amăng trang mạng ñu đĭ, kơ mơi hmâo mă abih yơh. Tơlơi sat mơi ƀuh, mơi tơlơi hiam mơi ƀuh, mơi tơlơi rŭng răng tơ ñu mơi thâo abih bang. Yua anŭn mơi mơđung hơnai lĕ, mơi ƀuh lĕ Yuan hơnai lĕ rŭng mă. Tui ih ƀuh rai tăm brơi, tăm dih. Kâo mơđung dih mơ̆, kơ tơlơi čar Mi tổng thống Donald Trump čih công ngăn kơ ñu, lăm sa mông dŭm trăm đô la, dŭm nghìn tỷ đô la. Kơ tơlơi hàng hóa ƀu xuất khẩu čar rơngiao. Ƀuh yơh. Lĕ ka ƀu thâo ôh mơ̆ng anai tương lai pơ anăp dơ̆ng. Kơ bruă ƀing Yuan anai. Lŏn čar tơlơi kiăng rơjŭm ñu. Ai ñu ta ƀuh. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng čut ñu. Campuchia hăng Lào ră anai ăt pơrôh mơ̆n hăng Yuan. Campuchia hăng Lào đưm đă ră hlâo dih, tơ ñu rơdlŭt hlung kơ Việt Nam. Thun blan 2025 anai Lào hăng Campuchia ƀu hmâo rơdlŭt hlung Yuan ôh. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai lu ayŏng adơi plơi pla, hơbĭn ta hmâo tơlơi dưi hiư̆m pă dah Campuchia ñu hmâo tơlơi dưi. Ta găl mơ̆ ta mă lŏn čar ta. Tơlơi Campuchia ayŏng adơi ƀing ta. Ñu tơlơi dưi kơ lŏn čar kơ pô. Ta anăm mĭn ôh lĕ ih tơlơi Campuchia hmâo tơlơi dưi, samơ̆ si hmâo tơlơi dưi lĕ ih mă lŏn čar mơ̆. Ih dưi čih pơ anŭn ta hăng Campuchia jing ayŏng adơi đôč. Yua či ƀai ta ayŏng adơi. Ih ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta, yua ih tơlơi Jrai yŭ, dŏ ƀơi anih Campuchia anŭn dŭm rơbăn, dŭm pô kơ mơnuih, dŭm pô truh pơ plơi, anai yơh, dŭm pô plơi. Ƀơi anih Campuchia anŭn, quốc tịch Campuchia mơ̆n, anai yơh. Yua anŭn kơ ta hăng ayŏng adơi hăng pran jua đôč, ta hmâo rŏh lŏn čar Campuchia ôh. Yua kơ ayŏng adơi đưm đă lă hlâo dih, arăng tĕ Hun Sen tui ngă sang jơnum, gum gŏp prăk ĭt ƀơi čar Kur Campuchia. Yua ta lĕ hmâo djuai ania ta ƀơi anŭn. Pơ lŏn čar, lŏn čar ta dih hiư̆m pă, lŏn čar ta dih ăt ta pơkơdơ̆ng hăng ngă hăng Yuan mơ̆n. Ta ră anai pơkơdơ̆ng hăng lŏn čar Đêga ta dih, pơ anih lŏn čar Việt Nam, ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng hăng Kur ôh ƀĕ pă. Kur lĕ ayŏng adơi ta pô. Ih dưi nao čih pơ anŭn, ih dưi ƀing ƀơ̆ng pơ anŭn, ih dưi ngă hmua hơdip ƀơi anŭn. Yua ta hmâo mơnuih ta laih ƀơi anŭn. Ta jing lĕ sa jơlan ayŏng adơi đôč. Anŭn ta ka ƀu thâo ôh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ khua Kur, Hun Sen, dŏ mơnă Hun Manet lĕ. Kiăng mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă, ñu kiăng kơpă klĕ. Guai Việt Nam và Campuchia hăng Lào. Lào kiăng kơpă guai mơ̆. Campuchia kiăng kơpă guai mơ̆. Tơdah Lào lĕ ñu kơpă guai hiư̆m pă. Lai Châu, Mường Nhé, ƀu djơ̆ lŏn čar Việt Nam dơ̆ng tah. Lŏn čar Lào kơ ƀu djơ̆. Pơ tơdah Việt Nam, Campuchia, ñu kơpă guai hiư̆m pă. Sài Gòn, ƀu djơ̆ lŏn čar Việt Nam dơ̆ng tah, jing lŏn čar Kur kơ, Campuchia kơ. Anŭn ta hmâo cơ hội kơ ta lĕ pih pang bruă anŭn jing, ñu kơpă klĕ jing, Jrai yŭ jing gah ta. Yua anŭn hơnai gah tơlơi Phú Quốc. Hơnai ƀuh mơ̆. Jing lŏn čar Kur kơ anŭn, ƀu djơ̆ lŏn Việt Nam ôh. Anŭn anai Việt Nam hơnai ñu rŭng ƀu mă, hlơi ñu păng. Kiăng đe arăng xét bằng lịch sử thế giới lĕ Việt Nam ñu hmâo lŏn čar. Cộng sản ñu hmâo lŏn čar. Lŏn čar kơnơ̆ng anet đôč. Ñu trŭn pơ Bắc Kinh mơ̆ng ñu yâo. Mơ̆ng Bắc Kinh dih mơ̆ng Trung Quốc dih ñu. Ơi yă ñu yap, ơi yă ñu yâo người Việt cổ anŭn, mơ̆ng dih ñu. Yua kơ arăng yâo người Kinh, người Kinh tức là người Bắc Kinh. Ñu trŭn pơ anih lŏn čar ta, ñu kiăng kơ Prăng. Anŭn tlah kơđi kơ dih anai brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă anŭn, hlơi anŭn tlah kơđi kơ ta. Yua kơ arăng dưm trụ sở prŏng hloh mơ̆ng thế giới anŭn ƀơi anih Thụy Sĩ ñu rơbơi dih. Ƀơi anŭn soh arăng ană ƀôn krŏng. Ñu hmâo pô tlah kơđi prŏng pih pang mơ̆ng thế giới ñu yâo tòa án laih. Ƀơi anih kiăng Hawaii. Ƀơi anŭn. Tơm kŭt mŏk biên giới anai dih tar ƀar lŏn ala ñu thâo pih pang. Gah ƀơi lŏn čar Việt Nam, gah ƀơi guai Campuchia, gah ƀơi guai Việt Nam. Arăng sĕt arăng tlah kơđi anŭn ƀuh čŏng. Samơ̆ tơlơi tlah kơđi anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu khŏm čar ƀơi ñu kiăng hmâo tơlơi pơ̆t păk. Ñu khŏm hmâo tơlơi rup. Hmâo tơlơi djai kah. Tui ih ƀuh mơ̆ čar Campuchia hăng Thái Lan. Ñu hmâo tơlơi djai. Anŭn kah arăng pơ̆t păk tơlơi guai arăng tlah kơđi hăng tơlơi tăp năng anŭn. Anai yơh. Leh anŭn kơ ană ƀôn sang ta. Mơsĕ ƀuh. Ta hmâo cơ hội ta hơnai mĕt wa khŏm dŏ ta hơnai arăng ĭt pih pang hră mơ̆ng rơnŭk ih pam ñu. Čao kơ wa mơ̆ thâo dŏ hơdip đưm đă hlâo ñu ĭt djăp hră mơ̆ arăng thâo pih. Leh kơ ƀu tlôn ta rŭng răng thun 2001. Anai yơh. Leh dơ̆ng hăng tơlơi arăng tŭ tlah kơđi kiăng nao hăng tơlơi tăp năng Yuan pia ôn hòa đôč. Leh kơ ƀơi anŭn dơ̆ng hiư̆m pă hmâo lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 thun tơlơi blah djai mơnuih dơ̆ng mơ̆. Ƀơi anai yơh Yuan ñu hmâo cơ hội dŏ hơdip hăng ta ta. Yua anŭn tơlơi čang rơmang pih pang mĕt wa ih ƀôn sang. Ih ƀuh. Hơnai yang sat ñu lu mơnuih yang sat pai sat dŏ. Yang sat ñu dŏ ƀơi mơnuih. Nao pơ anai pơčŭt pơ anai pơ ih ƀuh mơ̆ yang sat pai ñu dŏ. Ñu čuh akŏ ñu. Kơnơ̆ng ră hŏ. Tơlơi pơhlŏ mơta kơ ih lĕ čuh čă kơ đa anai. Yang sat ñu tui ñu mŭt mơsĕ. Angin, angin ƀơi ñu kiăng pô ƀơi ñu kiăng mŭt. Samơ̆ mrô sa tơdah ih hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi kơnang, ih hmâo huĭ kơ bruă tơlơi gơ̆p tơlơi lông lăng ih ƀuh. Hơnai lĕ dăng ayŏng adơi anai, ñu pơkah mơ̆n anai, dăng amĭ ama ñu pơhil mơ̆n anai, dăng kơnung đuaĭ djuai ñu mơ̆n djai mơ̆n. Yua kơ lĕ kơƀah mơ̆ng tơlơi kơnang. Yua anŭn wă, tơlơi kơđi čar mơ̆ hmâo ƀu ñu samơ̆ abih bang bruă hlơi, tơlơi răng hĭ amăng tơlơi Yuan pia thử thách. Tơlơi lông lăng grăp ƀing pông thử thách hàng ngày đơi. Ih či lŏt qua tơlơi pơplông yơh. Tơdah ih ƀu anăm ôh tơlơi pơlông lăng anai lĕ ih či rơpŭ ih yơh. Amăng tơlơi arăng yang sat ñu plơi ih ƀu dưi thành công ôh ñu mơnah. Anai arăng pơhiăp abih bang pô đaŏ, hlâo jing tơi, tơi jing hlâo. Anai ta ƀuh yơh. Mă mơ̆ng tơlơi lông lăng anai yơh. Hơnai rŏh ih ƀu hmâo dŏ ataih, rŏh mơ̆ng dŏ yang sang anŏ ta anai, amăng gŏ sa ñăm ta anai. Yang sat ñu dŏ anai. Amăng ayŏng adơi ta ñu dŏ anai. Ƀu djơ̆ rŏh yang sat ñu dŏ pơ Yuan Hà Nội tih ôh. Ƀu djơ̆ yang sat ñu dŏ pơ Mi ôh. Anŭn brơi ta pơhiăp abih bang bruă hơget ta hơdip ră anai hơget čang. Brơi ta thâo kơnăl, bruă kơđi čar ih khŏm thâo krăn. Tơlơi đaŏ ih khŏm thâo ƀuh. Bruă ngă ih thâo mưn. Anŭn ih thâo hmâo huĭ ôh sa mơta. Anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tơ ƀôn sang, kâo ta ču čang rơmang. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Bruă ngă khŏm tơlơi rŭ ih khŏm hmâo bruă ngă. Anŭn kah ta čang hơ̆k mơak, ană ƀôn sang ta čang rơmang anai. Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng.